Ixef-agi wis 8 n Linǧil n Luqa llan deg-s imedyaten ifazen. Ad nkemmel. Yasuɛ iruḥ agemmaḍ akkin n yilel n Ǧalil, dɣa yella gar ihedman n lɣaci. Dɣa yiwet tmeṭṭut i yellan tettazzal d idammen tusa-d s deffir-s, dɣa tennul-it. Mi d-yerra s lexbar Yasuɛ, yenna-yas: "Anwi i d-innulen?" Dɣa tameṭṭut-nni tella tugad ad d-tini d netta. Teẓram ayɣer? Axaṭer ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa, tameṭṭut mi ara tettazzal d idammen ad tili tenǧes yernu ur tezmir ara ad tennal yiwen. Lameɛna imi teqḍeɛ layas, terẓa ccariɛa. Dɣa tameṭṭut-nni mi twala Yasuɛ belli yerra-d s lexbar s wayen i yeḍran, tusa-d ar zdat-s tettergigi, teɣli ɣer lqaɛa, tqerra-d belli d nettat. Dɣa di tseddart 48, Yasuɛ yenna-yas i tmeṭṭut-nni: "A yelli, liman-im isellek-ikem, ruḥ di lehna." Ɛni tzemrem ad d-tinim d anwa awal i yessexdem Yasuɛ di teɣriqit? D awal n leslak, swaswa. Ihi ḥellu si tazzla n idammen d aḥric daɣen si leslak. Sakin di Luqa 8:50, di lweqt-nni Yasuɛ yella iteddu i wakken ad iẓẓal ɣef yelli-s n Yayir i yellan tettmettat, lameɛna imi yelha d tmeṭṭut-nni, taqcict-nni temmut. Dɣa attaya terbaɛt i d-yewwin lexbar ur nessefraḥ ara i Yayir. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ttḥadaret iman-nwen si trebbuyaɛ-agi. Nnan-as: "Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara ccix." Lameɛna attah tririt n Yasuɛ di tseddart 50. Meɛna Yasuɛ yesla-yas, dɣa yenna i umeqqran-nni n lǧameɛ: "Ur ttaggad ara, amen kan, dɣa ad teslek." Teẓram d anwa awal? D acu s-inna? Ad tettwasellek. D acu i s-iḍran? Tuɣal-d si lmut ɣer tudert. D acu-t wagi? D aḥric si leslak. Yelha. Sakin di Lecɣal 4, taṣeddart tis 9, imeslayen-agi ttwannan-d mbeɛd tadyant-nni n Buṭrus d Yuḥenna, mi akken i xedmen lberhan n ḥellu i wergaz-nni ukrif i yellan yettɣimi di tewwurt n lǧameɛ, yessutur i lɣaci. Yerna, am wakken teẓram, irgazen n ddin n lweqt-nni ur sen-yeɛǧib ara lḥal, dɣa bdan ttnadin ad ẓren amek armi d imi i yeḥla wergaz-nni. Ur ẓriɣ ara ma tegrem tamawt mi ara yesseḥlu Yasuɛ yiwen, yerna s umata yesseḥlay-iten deg wass n ssebt. Dɣa ideyyaniyen n lweqt-nni ur ten-ittqerraḥ ara lḥal ɣef ḥellu n walbeɛḍ, lameɛna ittqerraḥ-iten lḥal ayɣer Yasuɛ yerẓa lqanun n wass n ssebt. Yerna s umata, akkagi i ttwaxdamen ideyyaniyen. Deg wakken i beqqun kan ad snekmalen kra n leqwanen, ttettun leḥwayeǧ-nni yesɛan azal n Yillu. Dɣa, asqamu-nni n ccṛeɛ yessawel-d i Buṭrus akked Yuḥenna ad ten-ḥasben. Ataya wayen i d-yenna Buṭrus di Lecɣal 4:9. Imi ɣ-d-testeqsam ass-a ɣef lxir i yettwaxedmen i yiwen n wergaz aɛiban i wakken ad teẓrem anwa i t-iselken, d anwa awal i yettwasxedmen dagi? D leslak, swaswa. Ihi, twalam ihi, am akka i t-id-nwala di tedyant-agi, ḥellu n wergaz-agi yellan d ukrif d leslak, yerna, ma nkemmel ciṭuḥ ar zdat, di tseddart tis 12, Buṭrus yenna-yasen belli ayagi yeḍra s yisem n Yasuɛ. Sakin, Buṭrus ikemmel yenna-d, leslak ur d-ittekk ara seg wayeḍ. D acu-t ihi ḥellu n wergaz-nni? D leslak. Ad d-nernu sin imedyaten. Amedya amezwaru di Lecɣal 14:8. Ayagi yeḍra mi akken yettbeccir Bulus di Listra. Lecɣal 14:8. Di Listra, yella yiwen n wergaz d aɛiban n iḍarren, d ukrif si tɛebbuḍt n yemma-s, leɛmer yelḥi. Yettḥessis i Bulus mi ihedder, Bulus yerṣa allen-is deg-s. Dɣa iwala belli yesɛa liman i wakken ad yettwasellek, yenna-yas s ṣṣut ɛlayen: "Kker ɣef iḍarren-ik, bedd." Argaz-nni ijelleb, dɣa ibedd ileḥḥu. Bulus iwala-t yesɛa liman i wakken d acu? Ad yettwasellek, swaswa. Sakin asexdem n wawal-agi yemxalafen maḍi di Timutawus tis snat, ixef 4, taṣeddart 18. Timutawus tis snat, ixef 4, taṣeddart 18. Bulus di taggara n tudert-is, di lḥebs, yella yettraǧu d akken ad t-nɣen, yenna-d: "Ssid ad yi-d-yessukkes si yal ccer yerna ad iyi-isellek i wakken ad yi-yessekcem ɣer tgelda-s n igenwan." D acu n wawal yettwasxedmen? D leslak. Ihi, leslak yesɛa daɣen lmeɛna-agi d akken Illu ad yettkemmil ad yettḥarab fell-ak di yal taswiɛt. Ihi nwala-d tura tmanya n imedyaten anda yettwasexdem wawal-agi ittwasellek neɣ leslak i leḥwayeǧ nniḍen ur yellin ara d leɛfu n ddnubat. S imeslayen nniḍen, leslak yejmeɛ-d merra lfaydat-nni i d-yewwi usfel n Yasuɛ ɣef umidag, yerna yella deg-s lexṣaṣ n timmad n umdan s lekmal-is. Inub-d i yal lexṣaṣ yellan di tudert n umdan, di lweqt neɣ di lebda, ama d lmeḥwiǧat n ṛṛuḥ, n leɛqel, n iḥulfan, n lǧetta, n ssɛaya. Ayagi merra inub-d fell-as usfel n Yasuɛ ɣef umidag. Tura, sɛeddaɣ d iseggasen nekkini ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ ayagi. Axaṭer mi akken uḍneɣ di lɛesker n Briṭanya deg 1943, kecmeɣ ɣer sbiṭar di tmurt n Maṣer. Illu iceggeɛ-d yiwet n weltma-tneɣ, ad tesɛu 76 iseggasen di leɛmer-is, tella tqeddec ɣer tdukli-nni n lɛesker n leslak. Tella d taɛeskrit n Yillu. Tusa-d ɣur-i, tewwi-d ttesriḥ i wakken ad yi-d-tessufeɣ syenna, wa yi-tawi ɣer tkeṛṛust-ines i wakken ad tẓall fell-i, dɣa Illu imeslay-iyi-d deg imi n yiwet n tmeṭṭut nniḍen. Yenna-yi-d: "Meyyez di ccɣel n Gulguṭa, d ccɣel yennekmalen, yerna ulac d acu i t-ixuṣṣen, yerna yeɛna iḥricen merra." Mi akken i d-ffɣeɣ si tkeṛṛust-nni, lliɣ mazal-iyi uḍneɣ. Lameɛna Illu ibeggen-iyi-d anda ara afeɣ tiririt. Di ccɣel n Gulguṭa, d ccɣel yekfan, d ccɣel yennekmalen. Ccɣel-agi yekfa yerna yennekmal akken yebɣu yili lexṣaṣ-inek neɣ tiɣmert ansi ara t-id-twaliḍ. Yennekmal, yerna bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli di 46 iseggasen-agi ineggura, nekkini lliɣ ttmeyyizeɣ di ccɣel-agi n Gulguṭa, yerna werǧin i kfiɣ ameyyez deg-s. Daymen tettili lḥaǧa tajdiṭ deg-s. Meɛna, mi iɛedda waṭas n lweqt, ufiɣ-d snat n leḥwayeǧ. Ufiɣ-d sin n ttawilat swayes ara d-sfehmeɣ ayagi i yimdanen. Llan sin n imeslayen yesɛan azal umneɣ d Illu i yi-n-id-ifkan. Iwakken ad d-sfehmeɣ d acu i yeḍran mi akken i yemmut Yasuɛ ɣef umidag. Awal amezwaru d anbaddal, awal wis sin ad teṭṭfeḍ amkan n wayeḍ. Ihi ǧǧet-iyi tura ad ṭṭfeɣ kra n lweqt iwakken ad d-sfehmeɣ ṭṭbiɛa n unbaddal-agi i d-yellan ɣef umidag. Taṣeddart yakk i yesɛan azal deg wayagi d Icɛaya 53, taṣeddart 6. Nella nḍaɛ merra am wulli, yal yiwen itbeɛ abrid-is. D wagi d ugur n talsa s lekmal-is. D lḥaǧa-agi ideg i nedneb merra. Yal yiwen deg-neɣ itbeɛ abrid-is. Mačči merra nuker lbankat, mačči merra nezna neɣ nesker, neɣ nuker. Meɛna tella lḥaǧa i nexdem akken ma nella. Yal yiwen deg-neɣ yetbeɛ abrid-is, yerna abrid-nneɣ yemxalaf d ubrid n Yillu. Tettkemmil tṣeddart-agi, teqqar-d deg uḥric-ines aneggaru, Ameɣlal yesbabb-as, yeɛni i Yasuɛ. Ameɣlal, Ameɣlal yesbabb-as ddnubat-nneɣ merra. Ihi tikli deg ubrid-nneɣ akked tuzzya s uzagur i Yillu, ayagi d ddnub. D awal iǧehden mliḥ. Lameɛna, nekkini ḥewseɣ-d awal-agi s tɛebranit di Lɛehd Aqdim s lekmal-ines. S tɛebranit awal-agi d ɛabun, ma tebɣam ad t-tissinem. Ufiɣ-d lmeɛna-ines mačči d akken kan ad txedmeḍ lḥaǧa iɣelḍen. Meɛna, awal-agi yettekka deg-s wayen akken ara d-yawi ddnub akked lɛiqab-ines, d awal i d-ijemɛen yakk leḥwayeǧ-agi. Ihi lmeɛna-ines ddnub akked lḥisab d lɛiqab n Yillu ɣef ddnub-agi. Ihi abeggen d wagi, d akken Illu yesbabb-as i Yasuɛ Lmasiḥ ddnubat merra i nexdem nekni akked wayen n diri i d-yewwi ddnub, ayagi merra yewwi-t Yasuɛ Lmasiḥ mi yemmut ɣef umidag. Ihi yewwi ayen akken n diri s umbaddal-nni aṛebbani, iwakken Illu ad yizmir ad aɣ-d-yefk ayen yelhan i nekni yellan d arraw-is. Tfehmem? Ḥemmleɣ ad ɛawneɣ imdanen iwakken ad ṭebbqen ayagi s ufus ayeffus akked ufus azelmaḍ. Meɛna ḥader kan ad tḥazeḍ lǧar-ik ɣer wanzaren. Ad t-id-xedmeɣ qbel nekk, mbeɛd tebɛet-iyi-d. Nemsefham? Atan wayen ara d-tinim. Ayen n diri yeɣli-d ɣef Yasuɛ, wagi d afus azelmaḍ, iwakken ad ɣ-d-ittunefk wayen yelhan i nekni. Tzemrem tura ad s-d-tɛiwdem? Ayen n diri yeɣli-d ɣef Yasuɛ, iwakken ad aɣ-d-ittunefk wayen yelhan i nekni. Yyaw ad as-d-nɛiwdet. Ayen n diri yeɣli-d ɣef Yasuɛ, iwakken ad ɣ-d-ittunefk wayen yelhan i nekni. Ulac ssebba deffir wayagi ur d-tewwi ara ɣef Yillu ad t-yexdem, nekni ur t-nessuter ara, meɛna yexdem ayagi s leɛnaya-s ur nesɛi tilas, akked leḥmala-s ur ifehhem leɛqel. Teẓram, leɛnaya d ayen ur tezmireḍ ara ad d-tḥerreḍ. Aṭas imasiḥiyen ttɛaraḍen ad tt-id-ḥerren axaṭer ur ẓrin ara d acu-tt. Ur tezmireḍ ara ad d-tḥerreḍ ayen akken i yexdem Yasuɛ ɣef umidag, yerna xas ad tiliḍ telhiḍ ur t-id-tḥerreḍ ara. Ayagi s leɛnaya kan. Yerna ayagi ad t-id-neṭṭef s wacu kan? S teflest. Yeqqar-d s leɛnaya swayes i tettwaselkem s ttawil n liman. D tagi i d leɛnaya n Yillu. Yerna nekkini sɛeddayeɣ aṭas n lweqt ttmeyyizeɣ ɣef wayen akken i yexdem Yasuɛ ɣef umidag, ufiɣ-d leɛqel-iw ur yezmir ara ad t-yefhem. S leɛnaya n Yillu, Yasuɛ yusa-d seg igenni ɣer lqaɛa, yeṭṭef amkan-nneɣ, yerna ijerreb-d merra kra yellan diri-t, win akken i ilaq ad d-yas fell-i. Lameɛna, s leɛnaya, yeṭṭef amkan-iw. Ihi tura, bɣiɣ ad awen-d-bedreɣ s lemɣawla kan tmanya n wudmawen yellan deg umbaddal-agi. S umata, ayagi sselmadeɣ-t d asentel mexṣuṣen, meɛna bɣiɣ ad d-ɛeddiɣ fell-as s lemɣawla kan. Ad neqqim kan di Icɛaya 53, tiseddarin 4 akked 5. Xuḍi d lɛiqab-nneɣ i yewwi, lameɛna ameslay-agi ilaq ad d-ittwasuqel lehlakat. D lqerḥ-nneɣ, d lqerḥ-nneɣ i iɛebba. Nekni nɣil d Illu i t-id-iqassen, i t-id-yewten, i t-isbehdlen. Meɛna d lmeɛṣiyat-nneɣ i t-ifetken, d ddnubat-nneɣ i t-yerẓan. S lɛiqab, s lɛiqab-nni i d-yeɣlin fell-as i nesɛa lehna. S leǧruḥ-is, s leǧruḥ-is i nufa ḥellu. Ayagi d ayen meɛqulen s lekmal. Llan sin n wudmawen n umbaddal. Udem amezwaru, Yasuɛ yettwaɛaqeb iwakken ad ɣ-ittwaɛfu. Imi i yewwi lɛiqab-nneɣ, daymi, imi taɣdemt n Yillu tettwaqenneɛ, tura nezmer ad nesɛu lehna yid-s, axaṭer imi nuɣal d uɣdimen, tura nezmer ad nesɛu lehna d Yillu. Sakin Yasuɛ yewwi lehlakat-nneɣ akked lqerḥ-nneɣ, yerna s leǧruḥ-nni swayes i tettwajreḥ lǧetta-ines, yettunefk-aɣ-d ḥellu i lǧettat-nneɣ nekni. Iyyaw ad nṭebbqet ayagi, ad d-nezwir s ṛṛuḥ, sakin ɣer lǧetta. Ad t-id-iniɣ, mbeɛd tebɛet-iyi-d. Yasuɛ yettwaɛaqeb iwakken ad ɣ-ittwaɛfu. Twejdem? Yasuɛ yettwaɛaqeb iwakken ad ɣ-ittwaɛfu. Tura d ayen yeɛnan lǧetta. Yasuɛ yettwajreḥ iwakken ad neḥlu. Yasuɛ yettwajreḥ iwakken ad neḥlu. Tumneḍ s wayagi? Teẓram ihi d acu i ilaq ad txedmem? Ad s-tinim tanemmirt. Ma yella tumneḍ ayagi, ilaq ad s-tiniḍ tanemmirt. Yerna ad cekkren yakk idabgen meqqren n teflest. Acḥal n tikkal nesruḥuy leḥwayeǧ axaṭer ur nettcekkir ara. Sakin di Icɛaya 53:10, atah wayen yuran. Ihwa-yas i Umeɣlal ad t-imḥen, ad t-ismermed s tudert-is ara yefk. D asfel n uḥussu n ddnub ad iwali tarwa, ad yiɣzif leɛmer-is, s ufus-is ara yeḍru lebɣi n Umeɣlal. Ɣef umidag tarwiḥt n Yasuɛ tettunefk d asfel n uḥussu n ddnub ɣef ddunit. Tura, ɛla ḥsab n ṭṭuqus-nni ixeddmen di Lɛehd Aqdim, mi ara yettunefk uɣersiw d asfel ɣef ddnub, amdan i d-yewwin aɣersiw-nni ad d-iqerr s ddnubat-is i lmuqeddem. Lmuqeddem ad isers ifassen-is ɣef uqerru n uɣersiw-nni, yerna s wayagi, amzun akken ddnub n wergaz-nni iɛedda ɣer uɣersiw-nni. Sakin aɣersiw-nni ad ixelleṣ ddnub n wergaz-nni. D acu i d lexlaṣ n ddnub? D lmut. Ihi aɣersiw-nni ad yemmet deg ubdil n wergaz-nni. Amyaru n Iɛebṛaniyen yenna-d belli idammen n yiɣersiwen ur zmiren ara ad kksen ddnub, ayagi yella kan d amedya n wayen akken ara yeḍrun mbeɛd mi akken i yemmut Yasuɛ ɣef umidag. Meɛna mi akken i yemmut Yasuɛ ɣef umidag, tarwiḥt-is tuɣal d asfel n uḥussu ɣef talsa merra. I tikkelt nniḍen, ulac yakk ttawil swayes allaɣ-nneɣ ad yizmir ad yefhem d acu lmeɛna-s ɣer Yasuɛ, netta yellan zeddig yerna d imqeddes, ad yeṭṭef amkan n talsa i yellan d tamednubt. Nekk mačči d adyani, lameɛna mi ara bduɣ ad ttxemmimeɣ ɣef kra n ddnubat i iḍerrun di tmettiyin-nneɣ, am leḥwayeǧ yeɛnan tuzuft akked utɛeddi di tuzuft, akked wayen ineǧsen, ttxemmimeɣ d acu ara yili wayagi xersum ar ɣur-i, d akken tarwiḥt-iw ad teṭṭef amkan n ddnub. Yerna ayagi d lḥaǧa kan tamecṭuḥt, yerna d aḥric n wayen iḍran mi akken tarwiḥt n Yasuɛ tuɣal d ddnub. s ddnubat-nneɣ merra, kunwi akked nekki. Meɛna, ayagi ikkes ddnub, twalam? Amyaru n Iɛebraniyen yenna-d belli iseflawen-nni n Lɛehd Aqdim mkul seggas smaktayen-d belli yella ddnub, ur zmiren ara ad kksen ddnub. Smaktayen-d imdanen belli d imednuben, ttfaren ddnub aseggas kan, ma ad qablen ilaq ad rnun iseflawen. Meɛna yenna-d umyaru ma d Yasuɛ, s yiwen n usfel kan makken i yefka iman-is, yekkes ddnub i lebda. Yasuɛ yemɛamal akked ddnub s usfel-ines. Ihi Yasuɛ yuɣal d ddnub s ddnub-nneɣ, iwakken ad nuɣal d uɣdimen s teɣdemt-is. Deg Kurantiyen tis snat 5:21, Bulus iɛawed-d i Icɛaya 53:10. Aṭas ur d-yerrin ara s lexbar s wayagi, axaṭer ayagi yeffer deffir tutlayt i Kurantiyen tis snat 5:21. Win akken, yeɛni Yasuɛ, ur nessin ara ddnub, fell-aɣ yerra-t d ddnub, iwakken ad nuɣal yis d azekki n Yillu. Twalam dagi ihi ambaddal? Yasuɛ yuɣal d ddnub s ddnub-nneɣ, iwakken ad nuɣal d uɣdimen s teɣdemt-is, mačči s teɣdemt-nneɣ, mačči s wayen yelhan ara nexdem, axaṭer Icɛaya yeqqar-d taɣdemt-nneɣ am iceṭṭiḍen yumsen. Sakin di Icɛaya 61 taṣeddart 10 i ḥemmleɣ aṭas, teqqar-d: "Isels-iyi aqendur n leslak, yedel-iyi s ubernus n lḥeqq." Ur steqniɛ ara kan s uqendur n leslak, ɣas akken ayagi d ayen ifazen. Yerna mi ara tesɛuḍ aqendur-agi n leslak, tzemreḍ daɣen ad k-idel Yasuɛ s ubernus n tḥeqqit-ines netta. Yerna ay ansi yebɣu imuqel-ik-id weɛdaw, ur yezmir ara ad d-yini lḥaǧa myal-inek. Yenna-d umyaru-agi n Icɛaya: "Ad ferḥeɣ aṭas s Umeɣlal, tarwiḥt-iw ad tennecraḥ ɣef ddemma n Yillu-yiw, axaṭer isels-iyi aqendur n leslak, idel-iyi s ubernus n lḥeqq." Ufiɣ-d lqawya n imasiḥiyen ur d-rrin ara s lexbar belli Illu yedel-aɣ s tḥeqqit n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nkemmel deg umbaddal, deg Iɛebraniyen 2 taṣeddart 9, amyaru n tebrat-agi yenna-d: "S wakka, s nneɛma n Yillu, ijerreb lmut, yeɛni Yasuɛ, ɣef yimdanen merra." S imeslayen nniḍen, iɛreḍ-d lmut deg ubdil n talsa merra. Bɣiɣ ad qesdeɣ s talsa, ɛla ḥsab n lefhama-inu, d yal ccetla n Adem. Illu yebda talsa s wudem ifazen. Ɛla ḥsab n wakken i fehmeɣ, Adem ittwaxleq-d imxalaf ɣef lxaliqat nniḍen. Axaṭer yura s wawal n Yillu i ttwaxelqen igenwan d wayen akk yellan deg-sen s nnefs n yimi-s. Lameɛna mi d-iwweḍ ɣer umdan, Illu imsel-d si talaɣt s ifassen-is Adem. Dɣa timmad-nni tis snat n Yillu, yeɛni awal n Yillu swayes i d-yettwaxleq merra wayen yellan, yekna ɣer lqaɛa, dɣa isers icenfiren-is ɣef icenfiren-nni n talaɣt, dɣa isuḍ talaɣt-nni s nnefs n tudert. Awal-agi isuḍ s tɛebranit d awal iǧehden mliḥ, d vayipach. Aḥric amezwaru n wawal-agi yesɛa ṣṣut yeṭṭerḍiqen, ma d aḥric-ines wis sin d ṣṣut yettkemmilen. S imeslayen nniḍen, amzun akken Illu yeṭṭerḍeq ɣer Adem, yerna yefka-yas tudert-ines. Xemmem d acu i d-yewwi wayagi. Lǧetta n talaɣt tuɣal d tarwiḥt n umdan yeddren, yesɛan imeẓẓuɣen, allen akked yegmanen. D acu i ixedmen ayagi? D Ṛṛuḥ n Yillu. Twalam ihi, mi ara tamneḍ s ḥellu n lǧetta, ayagi d ayen meɛqulen. Axaṭer mi ara terreẓ ssaɛa-inek, ur tt-tettawiḍ ara win ixeddmen les bottes. Ihi mi ara taḍen daɣen lǧetta-inek, d ayen meɛqulen ad tt-tawiḍ ɣer win i tt-id-ixelqen. Wi d-ixelqen lǧetta? D Illu s wudem mexṣuṣen, d Ṛṛuḥ Iqedsen. Axaṭer s Ṛṛuḥ-is i yexdem ayagi. Lameɛna am wakken i d-yusa Yillu ad d-ifdu amdan, netta yekna mliḥ ɣer lqaɛa. Yekna alammi d lmut n umidag. Yerna am akken i d-yuɣal si lmut, tameddit n lḥedd n ḥeggu, netta yerra taxelqit-nni tamezwarut d taxelqit tajdiṭ. Yura belli Yasuɛ isuḍ ɣef inelmaden-is yerna yenna-yasen: "Ṭṭfet-d ihi tura Ṛṛuḥ Iqedsen." Awal-agi n usuḍu di teɣriqit, lmeɛna-ines d win yetturaren lmusiqa mi ara yettsuḍu di tjewwaqt-is. Ayen ara d-iniɣ akkagi d tikti-inu kan nekkini, umneɣ belli Yasuɛ ur isuḍ ara kan fell-asen akkagi d agraw. Ttxayaleɣ-t-id belli iqerreb ɣer yal yiwen deg-sen, dɣa isuḍ deg-s nnefs, mačči kan n tudert taṛebbanit, lameɛna n tudert n ḥeggu. D tudert i yesɣelben ɣef ddnub, ɣef lmut, ɣef ǧahennama, ɣef uẓekka, akked cciṭan. D tudert i d-yewwin leɣlab s lekmal. Tikkelt iɛeddan mi lliɣ selmadeɣ ayagi, Illu yefka-yi-d imeslayen-agi, ssarameɣ ad ten-id-mmektiɣ. Tudert-agi d tudert n lebda, taṛebbanit, ur nrekku ara, d tudert ur yettwaɣlaben ara, yerna ur nettwahudd ara. D acu-t wagi? D talalit tajdiṭ. Inelmaden-agi ɛawden talalit, ttwaselken, ffɣen si leslak-nni yellan di Lɛehd Aqdim, i yellan kan yettraǧu leslak-nni n Lɛehd Ajdid ara yennekmalen ɣef umidag. Teẓram, i wakken ad tettwaselkeḍ di Lɛehd Ajdid, ilaq-ak ad txedmeḍ snat leḥwayeǧ. Ilaq ad d-tqirreḍ s Yasuɛ d Ssid. D acu nniḍen? U ad tamneḍ belli yeḥya-d si gar lmeytin, imiren i d tikkelt tamezwarut ideg yumnen inelmaden. D wagi d leslak n Lɛehd Ajdid. Yelha, ihi Yasuɛ iɛreḍ-d lmut ɣef iddra i wakken nekni ad necrek. D acu i d anemyal n lmut? D lmut, akkagi swaswa. Ad s-d-nɛiwed. Yasuɛ yemmut lmut-nneɣ i wakken ad nizmir ad necrek tudert-is. Yaw ad s-d-nɛiwed. Yasuɛ yemmut lmut-nneɣ i wakken ad nizmir ad necrek tudert-is. Yelha. Ad nkemmel. Igalaṭiyen 3, 13-14. Wagi d yiwen si gar wudmawen n umbaddal i nettaǧǧa di ṭṭerf. Lameɛna Illu issufuɣ-it-id ar tafat ussan-agi. Lmasiḥ yefda-yaɣ-d si ddeɛwessu n ccariɛa, yuɣal d ddeɛwessu ɣef ddemma-nneɣ, axaṭer yura: "Yettwanɛel win yettwaɛelqen s asɣar", yerna asɣar d amidag. Iwakken lbaraka n Abṛaham ad taweḍ leǧnas s Lmasiḥ Yasuɛ, yerna s liman ad aɣ-d-ittunefk Ṛṛuḥ i ɣ-ittuweɛden. D acu i d ambaddal? D acu i d lḥaǧa n diri? D ddeɛwessu i lḥaǧa yelhan? D lbaraka. Ihi Yasuɛ yewwi ddeɛwessu iwakken ad nestumen s lbaraka. Ad t-id-nini: Yasuɛ yewwi ddeɛwessu iwakken ad nestumen s lbaraka. Tura, aṭas gar-awen i yi-d-islan yakan selmadeɣ ayagi. Ur zmireɣ ad s-d-ɛiwdeɣ tura, lameɛna ayagi yettelli tawwurt tajdiṭ deg wayen yeɛnan aserreḥ si yir lerwaḥ, ḥellu akked lehna. Ur nettruḥ ara ɣer ttfaṣil, meyyzet kan fell-as. Ma tebɣiḍ tteswira n ddeɛwessu, muqel ɣer Yasuɛ ɣef umidag. Iɣunza-t umdan, yeǧǧa-t Yillu, yella di ṭṭlam, di leɛtab, ur yelli di lqaɛa, ur yelli deg yigenwan, yettwaɣunza s lekmal. Imiren, ulac yakk win i t-iqeblen. Yella di ṭṭlam, ayagi d ddeɛwessu. Lameɛna ad neḥmed Illu imi netta yuɣal d ddeɛwessu i wakken nekni ad nestumen s lbaraka. Ad nruḥ s lemɣawla kan ɣer Ikurantiyen tis snat 8:9. Ikurantiyen tis snat 8:9. Tessnem nneɛma n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ddemma-nwen, netta yellan d amerkanti, yerra iman-is d igellil, iwakken ad teɣnum s tigullelt-is. Tuḥwaǧeḍ ad tiliḍ d amusnaw n tira iwakken ad twaliḍ ambaddal. D acu i d lḥaǧa n diri? Tetḥeqqem tigullelt d ayen n diri? Ilaq ad tt-tḥeqqem. D acu i d lḥaǧa yelhan? D leɣna. Mi ara sselmadeɣ ayagi, mačči d awal n leɣna i ssexdameɣ, axaṭer aṭas i t-isselmaden akken n diri, ssexdameɣ awal n zzyada. Axaṭer zzyada lmeɛna-ines tesɛiḍ lkifaya i wakken ad tefkeḍ i wiyaḍ. Yaw ad t-id-nini, Yasuɛ yedder-d tigullelt-nneɣ i wakken ad necrek zzyada-ines. Llan sin n wudmawen nniḍen n umbaddal, lameɛna ur ttruḥuɣ ara ɣer Tira Iqedsen axaṭer iɛedda lweqt. Yella daɣen ḥellu n iḥulfan i d-ittwanuben s lmut n Yasuɛ ɣef umidag. Ad ten-id-iniɣ s lemɣawla kan. Yasuɛ yedder-d lḥecma-nneɣ. D anwa awal i yellan d anemyal n lḥecma? D tamannagt, i wakken ad necrek tamannagt-is. Ur ẓriɣ ara ma txuylem-d belli Yasuɛ yella d aɛeryan f umidag. Lɣaci ttɛeddayen ttaḍsan fell-as. Ayagi d lḥecma. Yura, ijerreb-d amidag, yeɛfes ɣef lḥecma. Yedder-d lḥecma. Ayerna ay acḥal n yemdanen i tettɛettib lḥecma ass-agi. Lameɛna sɛiɣ-awen lexbar yessefraḥen, Yasuɛ idder-d lḥecma-nwen, yerna aẓar yakk ansi d-tettekk lḥecma, d makken ara d-tili tɛeddiya n tuzuft ɣef warrac imecṭaḥ. Lameɛna tanemmirt i Yillu imi tella tifrat. Yasuɛ yewwi lḥecma-nneɣ i wakken ad necrek tamanegt-is, ma d ambadal aneggaru, Yasuɛ idder-d aɣunzu-nneɣ, i wakken nekni ad nizmir ad necrek aqbal-is, ad t-id-nɛiwed. Yasuɛ yedder-d aɣunzu-nneɣ, i wakken ad nizmir ad necrek aqbal-ines. Teẓram ɣef umidag ababat yeɣɣunza-t. Axaṭer ɣef umidag Yasuɛ isuɣ: "Ay Illu-yiw, ay Illu-yiw, acimi i yi-teǧǧiḍ?" D tikkelt tamezwarut i iẓul i ubabat ur s-d-yerri ara. Mbeɛd yemmut axaṭer yerreẓ wul-is. Yenna-d deg Uhellil 69:21: "Ddel yesdub ul-iw." Yasuɛ ur yemmut ara kan axaṭer yettwaṣelleb f umidag. Yili yezmer ad yernu ad yidir kra n lweqt. Yemmut zik axaṭer yerreẓ wul-is. D acu i s-t-irẓan? D aɣunzu. Ayɣer i d-yedder Yasuɛ aɣunzu? I wakken ad nizmir ad necrek aqbal-ines, nekni nettwaqbel ɣer Yillu am iɛeggalen n twacult-is. Yerna Illu yiwen n wazal merra i yefka i warraw-is. I tikkelt nniḍen, ttwaliɣ belli di tmettiyin-nneɣ n wass-agi, 50% n yemdanen ttnaɣen myal aɣunzu ɣef ddemma n lɣelṭ imawlan, ɣef ddemma n berru, ɣef ddemma n ṛṛeḥma i s-ulac gar yemdanen gar-asen. Lameɛna nekni nezmer ad neffeɣ u ad nruḥ ɣer yemdanen-agi, ad sen-nini nesɛa tifrat. Aqbal-nwen yettwanub-d s lmut n Yasuɛ ɣef umidag. Ad asen-nini leslak-agi swayes i nestumun iḥuza merra lmeḥwiǧat-nwen n iḥulfan. D leslak yekfan, yerna innekmalen.